Wczora rzekł mnie jeden sądza, ciej mnie przesłuchiwał, że tu banda tak jeść długo w plize wysadiwał. Puci jeno jeden sierunk łestu niezny sumę, bo tak kezią jaci snowy prawniczy rozumę. Chłec ju sedzą jeden miesiąc, nimum jeść wyrokły, bo na nien banda musi uciekać jeść pół roku. Jujem cąśkłe łeskarzione, łe kradzież i bicy, więc jeż wierą długo banda sedzą w tej cemnice. Rytbem wierniece łepisał całą moją plugą, ale ju odpłacił więcej z 3 cani młegą. Łed bolesce i wzrusieni trząsę miesą ranka, wierz mnie, zionkłe, cąśkę je tu moja manka.